Ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu sara na sema mai ena yakavi ni siga nikua. Da marautaka ni dua na gauna oqo me da mai veitalanoa kina vei kemuni ragone. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni talanoa with Doctor T. Kerea veivosoti ni tekivu bera na noda tukuni ena gauna na qai sema mai kina na noda vulagi o Paul Qereti, ena qai mai tukuni tiko o koya vei keda ena yakavi vinaka nikua. Ni bula, ni bula, ni bula vinaka. Bula vinaka Madam Sofia Loloma, dou bula vinaka na sema tiko mai Amerika. Bula vinaka Vasinai, kei Tau Jim Delai, Arana Yadra, Litia Naivucu, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga nikua. Oqo na noda tukuni vei ira na luveda ena tikina o Natewa, ena yasana o Cakaudrove, mai Vanua Levu. Na noda vulagi au sa tukuna tiko ya, o vuniwai Paul Qereti, tiko vei koya dua na nona italanoa ena mai talanoa kina o koya. Au sa na tekivu mada ga, se da waraki koya tiko beka, se taubale tiko beka mo koya na nona vale ni cakacaka ena University ni Ceva kei na nona itikotiko, au nuitaka ni da na mai sema vata kei koya ena dua na gauna lekaleka oqo, e. Ia, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, au nuitaka ni rogo vinaka tiko ena biau livaliva ni veitalanoa na siga vinaka nikua. Au sema tiko yani oqo ena vualiku ni Pasifika, ena vanua vakaturaga o Saipan. Vuka mai Hawaii, i Guam, ena bogi, na mataka nikua keitou sa qai vodo mai na waqavuka. Ena mataka lailai na 8, keitou kele kei na veimama ga ni aua, sa keitou kele tale. Ia, totoka tu na draki, se qai oti ga qo dua na cagilaba vei iratou na wekada i ke, ia ka ni marau ni sega ni dua e vakayali na nona bula. Koya dua na ka eda marautaka, tamani cagilaba vakaitamera. E tukuni ni category 5. A sa bau kaukauwa sara ga, e. A veitautauvata tiko na cagilaba nei Cyclone Winston mai Viti, e. Ia. Vinaka vakalevu sara, ni bula vinaka naita Jone Batiwale, bula vinaka Bui Fina, vei kemuni na sema tiko mai, vakavinavinaka vinaka tiko ena nomuni vakarogo mai ena noda na veibulagoci tiko ena siga vinaka nikua. Ia, da na rogoca mada na noda sere me tekivuna na veitalanoa ena siga vinaka nikua, na sere totoka ni Cakaudrove Bua Macuata. Me au sa bula sia. Nomuni vanua taleitaki dina, dau gadreva lo voli, meu taleva vakavica. Tolu na kena yasana, Cakaudrove, Bua, Macuata. Dua bulu ga na yacana, sa i Vanua Levu raraba. Bula mai Lalagavesi, Caumatalevu kena ikarua. Bula Nasau kei Bua, taukei ni cakau ni tabua. O Taveuni e rogo na kena yanuyanu bulabula. Cici Kosova tu nikua, yalayala kei vuravura. Wananavu na veika bula, veiyalovi na veitokaitua, veivuniniu era sua malua, kena baravi na ura eda musa. Sega ni dau cata, sega ni dau kua, na tagi maucia kei na yasi boiyawa ni cakau ni tabua. Rogo na delana mai kasi, veikamikamica, Dauidivi kei Babasiga, Nadalo mai Bua au diva, ena kena kana vinaka dina. Wananavu na veika bula, veiyalovi na veitokai tua, veivuniniu era sua malua, kena baravi na ura eda musa. Sega ni dau cata, sega ni dau kua, na tagi maucia kei na yasi boiau ni cakau ni tabua. Sega ni dau cata, sega ni dau kua, na tagi maucia kei na yasi boiau ni cakau ni tabua. Ai, se totoka vakaoti na sere oya, da marau na nodratou veivakalasai tiko, o ratou na ilawalawa nei rau na veiwatini, o lagasere tale tiko ga mai kina ya o Sofaia, e? Da marautaka na nodrau mai lagasere vata tiko o Talei, rogorogo vinaka dina na domodrau vakaveiwatini, da taleitaka ni tu na taledi ni lagasere ena noda vanua mai Viti. Ni bula, ni bula vinaka, me vaka au sa tukuna tiko yani ya, keirau veivosoti tiko yani ni bera na neirau tekivu ena siga vinaka nikua, ena noda tukuni me baleta na tikina vakaturaga o Natewa. Vei kemuni kece na gone vakarogo tiko mai, e rua na mataqali manumanu eda na talanoataka nikua. E kune taudua ga Natewa. Laveliga mada ke gone ni Natewa. Laveliga. O, raica vinaka, raica so na gone ni Natewa era vakarogo tiko mai nikua, e. Na noqu porokaramu ena veisiga Moniti, dodonu me nanoa, kena ca niu vuka tiko na waqavuka, au sa mai nanuma meu na qai talanoa ena siga nikua, e. Eda na veitalanoataka tiko kina eso na ka e matalia ka duatani kina na vanua vakaturaga o Natewa. Au via vakatulou tiko yani qo ena veidela ni yavu tabu kece sara mai Viti, na yasana e 14, wili tale ga kina na vanua vakaturaga o Rotuma, Rabi kei Kioa, vakauasivi tale ga ena tikina vakaturaga o Natewa, kau na mai talanoa tiko kina ena siga vinaka nikua. Kevaka ena mani lakolako sega ni sema rawa mai nikua o vuniwai Paula Qireti, keirau na qai sema yani ena siga ni mataka. Ni qai vakarorogo tale tiko mai, ni na qai talanoa mai o koya eso na italanoa tukuni makawa e maroroi tiko na turaga oqo. Ia, me vaka ga na kena ivakarau, eda dau raica na mape. Vei kemuni na sa dau vakarogo tiko mai ena noqu porokaramu, vinaka vakalevu vei kemuni na dau vakamuria tiko mai. Dua na ka bibi vei keda na vuli tiko na noqu porokaramu oqo, e a na jokaravi. Na jokaravi. Meda kila, joko mada vei o Natewa. Vei kemuni na gone, dou kila na vanua e tiko kina o Natewa? Vei mada tiko kina, sa i Viti cava, i na Vualiku, Naceva, Tokalau, se Ra. E? Ya na va na iwasewase ni vanua eda dau kaya, e? Vualiku, Ceva, Tokalau, Ra. O cei beka vei ira qo tiko kina o Natewa? E? Ia, au na vakaraitaka yani na noda mape. Na mape qo sa na mape vou, so tale ga na mape makawa. Da qai raica kina sa dua na gauna balavu, na gauna vakoloni, sa dau taba tu kina na vanua o Natewa. Da raica mada yani qo sa na mape. Vinaka vakalevu vei kemuni ra gone o ni dau vakarogo tiko mai na veimacawa, na veiMoniti kece. Qo, sa da na raica sara yani qo na mape. Nuitaka ni o ni sa sarava oti mai. Macawa sa oti, eda gade tiko kina na tikina o cei? Tikina o Namuka qo. Keda tiko mai Namuka. Na macawa ni liu eda gade tiko mai na tikina o Nadogo. Raica qo, o ratou tekivu kece tiko na na. Da vakamurimuria tiko na matanivola vakaviti. Nadogo, oti eda qai gade i Namuka. Nikua sa da lako sara mai Natewa. Na. So Nadogo, Namuka, Natewa. Ia, da vakavinavinaka ni na vanua vakaturaga oqo Natewa, e tiko kina oqo e dua na toba rairai totoka. Raica na toba ni toba levu oqo. Na yacana oqo na Tewa Bay. Na Tewa Bay. E so oqo na sema sara tiko oqo mai Taveuni, da na vakabula sara oqo vei ira na wekada era sema tiko mai kina. Dou bula vinaka Red Sorowale. Isa, bula vinaka Red Sorowale, koya vakarorogo sara tiko mai o koya mai Taveuni, e? E ni toka ga vaqo na tobo na Tewa. Qai rai ni vaqo i Sanadua, sa qai tiko mai kina o Taveuni. E? Meda na vodo tale mai vei na boto, meda vola past mao tunu lo, baleta ke sega mo na takoso ena ulunivanua, vaka ya ena tikina o Cakaudrove, se o Naweni, da qai rai ni vaqo i tai, da qai rai i Taveuni ni ciri tiko mai wai, e? Dua na vanua rairai vinaka na vanua oqo, Vanua Levu. Kevaka gone ni Vanua Levu, vakarorogo tiko mai nikua, e? O cibitaka sara ni dua na gone ni Vanua Levu, e? Baleta ni nomudou yanuyanu tamani ka levu. Ka vaitamera, e? Totoka dina, e? Dua na gone au vakasamataka sara keitou caka vuli mai Niusiladi. Rau le rua na gone rau veitalanoa tiko. Dua gone ni Gau, dua gone ni Vanua Levu. Ka sara mai o gone ni Gau. Cava na vuna e ka lailai kina noqu yanuyanu qo, vara te soli vei ira ra yadua na mape. Ra yadua na mape. Sa ra qai raica ira na nodra mape. Wow! So ra nanuma tiko ga ni ra yaco ni Viti, sa o Nadi ga, se o Lautoka, se o Suva, vanua ga sa ra yaco kina, sa o Viti ya, e? Sega ni kila ni Vanua Levu tale toka o Viti. Sa taro sara mai o gone ni Gau vei koya na gone ni Vanua Levu. Na cava na vuna e ka lailai kina noqu yanuyanu, ka levu na nomu? Kena ibalebale mo dou cibitaka tiko na gone ni Vanua Levu ni ka levu na nomudou yanuyanu, lailai o ratou mai Vanua, o ratou na nomudou tauvu mai loma i Viti. Vakauasivi o ratou mai Gau, ka lailai na nodratou yanuyanu. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga vinaka nikua, ni da sarava tiko na mape. Na ka bibi na jokarai. Bula vinaka, Emma Rasari, sa dou bula vinaka na sema tiko mai California. So tale ga qo ra sema tiko mai Campbelltown, mai Sydney. Bula vinaka, na vuvale na Fotu, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Emma Rasari, qo na geography class, e? Da vuli mada na jokaravi, dou bula vinaka saka, Sekusa ni Mataiwalu, bula sia, kei Tavaita Valerau, e, sa cola vinaka tau. Vinaka dou na sema tiko mai, vei kemudou na wekaqu mai na vanua vakaturaga o Korolevu. Na koro na Vutulevu, cola vina, cola vina bula tau. E, sa, io, e? Sa da marautaka qo, sa da rai tu na tamani yanuyanu levu qo, o Vanua Levu, sa da qai rai ni vakadodonu ki na toba totoka o Natewa. Na Tewa Bay, dua na toba vakaciriloloma dina, e? Au sa bau kalougata ni bau cacawiriwiri wavoki Vanua Levu. Kau nuitaka dua tale na gauna qo, au na gade tale yani vei ira na wekada mai Vanua Levu, e? Totoka ni levu na ka vaqo da mai vulica, da mai sarava tale ga. Ia, da sara yani qo kei na so tale na mape, e? Vei kemuni na sarasara tiko mai, ke so vei kemuni cavutu mai na yasana vakaturaga Vanua Levu, o Cakaudrove, mai na vanua Vanua Levu, ni bula vinaka, bula vinaka, da na sema tiko qo ena noda veiwasei. Kevaka tiko so na itukutuku o ni veiwasea mai, ni biuta mai ena chat, e? Qo da vuli kece kina. O Doctor T tale ga vuli tiko. Baleta ni na vanua Vanua Levu, dua noqu vanua ga ni lai cakacaka kina, e? Ia, au dau marautaka vakalevu na veikauwaitaki, na kakana, kei na veika au dau lai raica mai kea, sa veivakurabuitaki dina, e? Meu sa bula re, meu sa bula sia, bula vinaka vei kemuni kece sara na veiwekani ena tolu na yasana o Cakaudrove, Bua kei Macuata. Ia, a da gole sara yani qo ena Tewa. Ia, raica qo na mape, toka qo na Tewa Bay, raica na mape qo, dua toka na mape makawa. Qo se caka sara na mape qo na gauna vakoloni, se veiliutaki tiko kina na matanitu o Peritania. Ne? Da qai raica ya na vanua qo o Natewa sa bau volai toka ena nodratou mape. Da raica toka mada ga qo na volavolai ni yaca ni Cikobia. O Cikobia qo se volai sara toka ga na kena volavolai vakakoloni. Era sega ni vakayagataka na matanivola na ca, e? Eratou vakayagataka na TH. Baleta yani na nodra cavuta na yaca ni vanua, e? Ni da raica tiko so na mape makawa vaqo, sa ra volai na volavolai ni na gauna ya. E? A gauna tale ga qo, se gauna ni se bera ni vuka kina vakalevu na waqavuka, se ra soko vakalevu na manua, kei ira na sitima lelevu. Ra dau takosovi Viti me ra lako i Amerika. Ra takosovi Viti me ra lako sobu i Serene, Australia, e? Na loma ni tadra oya, Na vuna sara ga e koya na vuna tale ga e rawa ni raica kina vei keda na vakarorogo tiko mai, na vuna koya laki koroturaga kina o Levuka ena yanuyanu o Ovalau. Baleta ni donuya sara tiko ga na vanua era dau soko kina na waqa lelevu ena gauna ya. Ka tiko tale ga kina na toba, e toba makare, toba e maravu tu. Baleta ni o ira na waqa lelevu ni ra lai, me ra gole yani ena dua na vanua, era gadrevi e dua na toba e titobu vinaka. Na toba tale ga e rawa ni ra lai vakacegu vinaka kina, e? Koya na toba o Levuka, e a donumaka sara ga na digidigi ena gauna ya. Oti sa qai toki sobu mai o na matai ni noda koroturaga kei na kena ikarua o Suva ena yabaki 1882, 1882. Sa qai mai koroturaga kina o Suva. Nanuma tiko, first capital is Levuka, Ovalau, na Lomaiviti. Sa qai kena ikarua o Suva. Suva sa tiko qo, koya qai karua ni noda koroturaga, e? Ia, da raica tale qo sa na mape, qo sa mape makawa tale ga qo. Dua na mape qo, qo se mape sara na 1932. Mape qo, e? 1932, sa donu tiko mai na gauna vakoloni, se da raica qo, Colony of Fiji. Toka qo na mape Rotuma, toka qo Cikobia, a qai toka qo Natewa. Natewa Bay. Da marautaka gona kina na biu tu mai vaqo ni mape, era vola na gauna vakoloni, era volai sara tu ga me da rawa ni da vuli kina o keda na iTaukei na gauna nikua, e? Ia, dua tale mape qo. Qo. Mape makawa sara toka na mape qo. Qo, lori toka qo Natewa Bay. Natewa Bay. Nikua eda na sarava yani so na itukutuku, so na vanua kei na kena itukutuku. Vakauasivi ko na rua na manumanu eda na veitalanoataka tiko nikua, na matai ya na Natewa Swallowtail, kei na kena ikarua na Natewa Silktail. Qo e rua na manumanu, ragone, vakarorogo sara tiko mai ya. Kena imatai, Natewa Swallowtail, vola sara nomu pepa, vola nomu pepa, na matai ni manumanu e kune ga e Natewa. Sega tale ni dua tale vanua. Sega mada ga ni kune Savusavu, se me laurai na manumanu qo e Taveuni, se laurai tale i Bua. A qai yawa sara keitou i Kadavu. Keitou sa rauti keitou tiko ga na kaka ni Kadavu, e? Ko na kaka vuku. Ko e dau vosa. Vosa yani qai vosa tale ga mai na kaka qo, e? Ratou kilai tani kina na wekaqu mai Ono mai Kadavu, e? Ia, ko na rua na manumanu qo ragone eda na vulica nikua. Talei. Rua na ka qo, kilai tani kina na Natewa. Kevaka gone ni Natewa, gone vakarorogo tiko mai, ni ko sa lai vuli ni mataka. Lako sara lai kaya vei ticha, e? Lako sara, ticha, Doctor T koya talanoataka tiko vei keimami na nona porokaramu. E rua na manumanu, rau sega tale ni kune ena dua tale na vuravura. E se vuravura, sega mada ga ni kune tale dua na yasai Viti. Kune ga e Natewa. Au na qai biuta yani na kena itaba, e, meda sarava vata tale ga. Raica tale qo, so na mape, ka bibi na mape meda kila tu, e. Ia, qo na yaca ni vitu na koro, e, au na wasea tale qo, kila sa biuta ya vica na taro e tiko. Okay. Alright. Au kila ni au sa na rogoca tiko mada ga mai na domoqu. Au na wasea tale mada yani na mape, meda na raica mada na, meda na raica mada na vanua vakaturaga o Natewa, e? Ia. Ni bula, ni bula vinaka. Au na wasea tale mada yani qo na noqu mape ko a wasea tiko yani. Vosoti au na noqu mona livaliva, e via tawa vakalailai na noqu Zoom. Au na wasea tale mada yani na noda mape, da sarava tale mada na mape, e? Ia. Qo vei keda na vakarorogo tiko mai. Qo. Kila ni sa raica mai qo. Alright, qo na vitu na koro mai Natewa, e? Ia. Baleta ni sa vakaraitaka na mape, au nuitaka so vei kemuni totolo nomuni vola. E vica mada na koro e tiko mai Natewa? E vica na koro e tiko na tikina vakaturaga o Natewa? Kevaka o ni kila, ni biuta mai. Vica na koro, biuta mai vei na chat i rau, sa vakaraitaka vale na kena iyaloyalo. Bula vinaka Ditu Ivanovo, Ruci Voliti, bula vinaka. Taupeni Drodrolagi Tove, cola vinaka tau, Vakabula tale tiko ga vei Kek Robinson. Vinaka vakalevu sara na sema mai. Ia. Na taro sa biu yani ya, e vica na koro ena tikina o Natewa? Kevaka o ni kila, ni biuta mai na chat, e vica na koro, oti ya sa da na qai cavuta na yacana. E vitu na koro. Ni biuta mai. Oti kina yacana. Koya e lako, koya e gone ni Natewa, e tiko qo, ke o gone ni Natewa, biuta sara mai na yaca ni koro. Biuta mai, biuta mai vakatotolo. Me da rawa ni raica vata kina, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Vei na tikina vakaturaga o Natewa, eda vuli tiko kina. Vinaka vakalevu Mere Turaga, bula vinaka, donu, vitu. Vitu na koro ena tikina o Natewa. Tevita Tamani, biuta tiko mai o koya na tolu. Kevaka o kila tiko na tolu qori, biuta sara mai. O cei na via koro ko na tolu ni kila? E? Ka tukuna mai o Mere Turaga e vitu. Cola vina Ela Finau, waqa ni vavalagi. Vinaka vakalevu na sema mai ena siga vinaka nikua. Donu, vinaka. Vinaka vakalevu Tevita Tamani, o koro o Dawa, o Vusasivo kei Natewa. Okay. A qai vo tale e va. Sa vola rawa mai o Tevita e tolu, Mere Turaga, kevaka o kila tale na va, rawa sara ga ni o biuta mai na va. E? Okay. Sa raica, ya sa tukuni mai ya vica na yaca ni koro. Vinaka vakalevu Tevita Tamani. Okay. Na yaca ni koro, sa tukuna mai o Tevita, o Natewa, o Dawa. E? Vica tale, vica tale ko biuta mai o Tevita. Vusasivo. Natewa, o Vusasivo vata kei Dawa. E na tolu, e? Vinaka, sa qai biuta tale mai qo o Vasinai, o Vusasivo, o Dawa, o Vusaratu, Natewa. Okay, sa toso sara tiko na wiliwili. Toso sara tiko na wiliwili. Vinaka, vinaka vakalevu. O Ela waqa ni vavalagi, sa biuta mai o koya Vusasivo. Vinaka, raica qo. Na da vuli kece tiko kina qo na yaca ni koro ena tikina o Natewa. Totoka vakaoti, sa biu tiko mai ya so na yaca ni koro. Vinaka vakalevu vei kemuni na biuta tiko mai na yaca ni koro ena tikina vakaturaga o Natewa. Sa da raica ya na mape, jokaravi, sa da na cavuta qo na yaca ni koro, e? Ia, ko na vitu ko a kunea o yau, au raica tiko qo e vitu, matai, Natewa, o Buca, o Dawa, Tukavesi, o Vusaratu, o Vusasivo, vata kei Nadavaci. E? Donu beka ya? E vei kemudou na wekaqu mai Natewa. Na vitu. Wilika tale, Natewa, Buca, Dawa, Tukavesi, Vusaratu, Vusasivo, Nadavaci. E? Ena vitu ko kunea rawa mai. Kevaka mani lakolako e sega beka ni donu se e dua tale tiko beka dua na yaca ni koro ko calata, au kere veivosoti tiko yani. Rawa ni o biuta mai na yacana ena noda chat qo. Totoka vakaoti, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, da levu na ka da vulica ena noda mai veitalanoa tiko ena siga vinaka nikua. Ia, na icabocabo ni da dau vakacabora na e dua na iyau, e vaka na tabua se na yaqona ni da lai sevusevu, na kena icavucavuti e dau tukuni ki vua na turaga ena tikina o Natewa, eda dau kaya vakaturaga ki Sauvatabua, ki vua na turaga na Vunivalu. Totoka vakaoti, eda rogoca na kena icavucavuti ya, vakaturaga kei Sovatabua ki vua na turaga na Vunivalu. Ia nikua, au na vakaraitaka tale tiko ga e dua na mataqali iri. Laveliga ke o gone ni Natewa, o kila ni tiko dua na nomudou mataqali iri. Sega tale ni kune e dua na vanua, kune ga i Natewa. Ia na kila na yaca ni iri, na Sovatabua. E? Da qai raica na bibi ni yaca, ra gone, e? Na bibi ni yaca, ni tiko na yaca ni turaga, e? Na kena nodra rokovi ira na noda turaga, wili tiko kina na noda vakacacabo, na noda vosa ni vakarokoroko, e tiko tale ga na yaca tale ga ni iri. Na yacana tale ga na Sovatabua. Na vakaraitaka mada yani qo vei kemuni, e? Totoka vakaoti ni levu na ka eda na vulica nikua ena vuku ni veitukutuku eso e matalia ka duatani kina taudua o Natewa. Ia, da na raica mada yani qo, e tolu na ka da na wasea vata nikua, matai sara ga ya na iri, na Sovatabua, kei na kena ikarua na manumanu. Koya na dua na bebe. Na bebe, na Natewa swallowtail. Au na biuta yani kena yacana, kei na kena ikarua na Natewa silktail. E? Raica, ya, levu sara na ka da vulica. Na dua tale tiko ga na nomudou bebe mai Natewa. Keitou mai Kadavu sa dua neitou sere na noqu bebe, noqu bebe. Au kila ni levu sara tiko na turaga kei na marama ni Natewa era dau buli sere. Me sa na dua tale ga na nomudou sere na bebe mai Natewa. E? Okay, au sa na biuta yani qo na yacana vakavavalagi, na Natewa swallowtail. Swallowtail, na qai tiko na kena itaba. Eda na raica kece, sa qai dua na bebe rairai vinaka. E? Vei kemudou na sema tiko mai qo. Dou na qai tukuna mai, kemudou sa raica na bebe qo se sega? E? Bebe qo e tukuni ni o ira na manumanu, vuniwai ni manumanu, se na vuniwai ni manumanu vuka, se na bebe, se bera vakadua ni ra raica na kena taba yani na manumanu qo. Ko na bebe qo, e? Na Natewa swallowtail. Sa qai tiko tale na karua ni manumanu na Natewa silktail. Natewa silktail. Ia. E? Kena ibalebale, levu tiko na ka vei kemudou na gone ni Natewa mo dou cibitaka. Me vaka au tukuna tiko yani ya, e? Na gauna taba kina na taba ni bebe, ni ko na Natewa swallowtail, e tukuna mai dua na professor ni bebe mai Australia ni se bera vakadua ni ra raica vakadua na kena rairai vinaka na bebe qo. E? Na kena ibulibuli, na kena irairai, e tukuni ni dua na kena mataqali bebe, ko e voleka taudua ki na Natewa swallowtail, e tiko ga Australia. E vaka rau, cava ra kaya, rau vuvale vata, e? Vuvale vata. Qo sa qai tiko ga dua na sasaga levu mai vei iratou na International Union of Conservation of Nature, me ra maroroya na veikau mai Natewa, baleta na bebe qo, vei keda na turaga na marama ni Natewa, na bebe qo e kune ga vakalevu na nomudou loma ni veikau. E, kena ibalebale, kevaka na musu tiko na kau, ena yali na bebe. E, ko gona kina sa ra lako tiko yani kina o ira na vuniwai ni kena maroroi na veika e vakavolivoliti keda, e, o ira na conservationist. E, era vinakata tiko o ratou na IUCN, o ratou na Nature Fiji, o ratou na Department of Environment. Baleta ni da maroroya na veika vaka qo, me vaka na manumanu qo, na bebe qo, na Natewa swallowtail. O ira na kai valagi na veiyasai vuravura era na cabe yani Natewa. Sega ni rawa vakadua ni sega. Era na via lai raica na bebe rairai vinaka. Au mada ga dua na ka noqu via raica na bebe qo. Au kila e levu tiko na ratou bebe mai Namosi. Sega sara ni vaka na rairai vinaka na bebe mai Natewa. E? Kena ibalebale, vei kemudou mai Natewa, au na basika yani vei kemudou. E? Meda lai sarava vata na bebe totoka qo. Ni via raica na kena irairai. E, laveliga kevaka o via raica na bebe totoka qo. E? Rairai vinaka dina na bebe qo. E? E? Ni vakarorogo sara qo meda na raica na manumanu. O, dou qo sa raica, raica. Vinaka vakalevu. Ia, dou na tarogi mada vakacava na bulibuli bebe qo, ratou sa kaya tiko mai so qo ni sa ra raica. E? Qo na bebe mai Natewa. E, da raica mada qo na kena rairai vinaka na bebe qo. E, Sa vakarau, au kauta mai rua na itaba me da sara vata kina. Bebe ni Natewa. Okay, qo. E dua na kena rairai vinaka. Ia. Totoka vakaoti, e? Io, bula vinaka Ules bai Vatu, vinaka vakalevu tama, Tevita Tamani, io. Da marautaka ni da raica na rairai vinaka ni bebe qo. Raica mada qo na kena rairai vinaka. Me vaka au tukuna tiko ya, ni o ratou mada ga na vuniwai ni vuku, ni veimataqali manumanu era tukuna ni se bera vakadua ni ra raica na manumanu rairai vinaka o bebe. E? Me vaka au sa tukuna tiko, oi, vinaka Vasinai. Oi, sa dua na biologist tiko e Fiji National University. Vinaka vakalevu Vasinai. Vasinai, kevaka e galala o vuniwai qori, rawa ni keirau mai veitalanoa mada, e? Tukuna mai vua me veitaratara mada mai vei au, me keirau na mai veitalanoataka vata na rairai vinaka ni bebe qo. Bebe qo, sega tale ni kune dua na vanua, sega mada ga ni kune me Taveuni, vosota sara kemudou me Taveuni. Kemudou mai Naselesele, vosota Sofi, na bebe qo e kune ga e Natewa. E? Koya sa rauta me da gadreva, me da maroroya na noda veika bula, baleta ni ra tu ko na mataqali veitalanoa vaqo, ena da qai raici kina, ui, sa dina. Na manumanu qo, na bebe qo, kune ga e Natewa. Kerekere vei kemudou mai Taveuni, dou kua ni lako e Natewa, dou lai butakoca mai na bebe. Kerekere dou tiko mada ga yani i Taveuni. Tiko tale ga na nomudou bebe, sega sara ni vaqo na kena rairai, e? Dou bula, dou bula vinaka. Isa, totoka vakaoti, e? Vinaka, vinaka vakalevu. Io, vosi vei ratou na marama ni Cakaudrove. Lako yani ratou na lai biuta mai na bebe qo na nodratou rubu. Kerekere, dou maroroya tiko mada na nomudou bebe, ratou tiko mada ga mai Natewa na nodratou bebe, me ratou maroroya tiko, e? Vinaka, vinaka vakalevu. Totoka vakaoti na bebe qo, e? Qo na Natewa Swallowtail, e? Da marautaka na kena rairai totoka. Raica mada qo, lai dromodromo toka na boto ni ra qo. Era tukuna gona o ira na kena vuku, na vuniwai ni vuku ni bebe. The closest relative to this butterfly can only be found in Australia. Yeah. Ia ko qo, kune taudua ga e Natewa. E, vinaka vakalevu sara, dua tale na itaba qo, raica qo. Totoka vakaoti, e, raica qo sa gunu wai ni moli tiko na bebe totoka qo, mai Natewa, qo na bebe swallowtail, e, da qai raica na kena totoka vakaoti na kena ibulibuli, da raica na bulibuli ni Kalou, kei na nona laki biu tu yani na bebe qo me lai tu ga e Natewa. E? Au na noqu wilika na italanoa qo, dua na ka na levu ni noqu marau, e? Au marautaka na kena totoka. E, bula vinaka ena Lakoba, io. Au marautaka ni tiko na kena itaba, e ni rawa ni da mai vulica vata na totoka ni manumanu qo. Qo na bebe. Ni veisarava na kena ikarua, na kena ikarua na Natewa Silktail. E, Natewa Silktail. Au sa marautaka sa cabe qo na noda turaga vulagi dokai. Na siga vinaka nikua sa yaco mai na turaga vuniwai, Paula Qereti. Bula sia vuniwai, vinaka vakalevu sara na cabe mai. Vinaka vakalevu, bula sia. Bula sia, bula vinaka. Bula vinaka. Vinaka vakalevu, bula sia. E, bula vinaka. E, sa totoka. Au wasea tiko, vuniwai, na itaba ni bebe ke kune ga mai Natewa, e? Io. Sa dina, vinaka. Totoka, e, kena rairai vinaka na matai ni bebe. Da na gole sara yani qo na kena ikarua ni manumanu na Natewa Silktail. Na tovolea mo na vakota sara yani qo na kena itaba, me da raica vata. Oti ya sa da na qai tukuni. Sa tiko qo turaga vuniwai Paula, ena nona na wasea tiko vei keda na e dua na itukuni mai na vanua vakaturaga o Natewa. Okay, da raica sara qo na Natewa Silktail. E, Natewa Silktail, qo e kauta mai e va na kena itaba, da na sarava mada qo. Natewa Silktail. Qo. E tukuni ni o ira na kena vuniwai ni vuku, era tukuna ni vaka tiko ena kena ka lailai toka na bird of paradise. Eda kila na bird of paradise, e kilai tani tiko kina vanua Papua New Guinea, e. Dua na manumanu rairai vinaka, tukuni sa bau veidutaitaki na bird of paradise vei na so tale na manumanu ena veiyasai vuravura, o koya sa bau tiko vinaka. na Birds of Paradise, e, ko tiko mai Papua New Guinea. Ia, o Birds of Paradise ko ka levu sara, e, ka levu sara. Ia, na Tewa Silktail ko na kena ka lailai. E, rairai vinaka, e? Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara ena Lakoba, io. Ke qai soli tu yani vei keitou mai Kadavu so na bebe, ni qai cau tu mada yani so na neitou bebe. Sa tiko neitou bebe mai Bulia. Vinaka, vinaka vakalevu. Qo da sarava mada qo, karua tale ni taba, na Tewa Silktail, qo. O, sa bau rairai vinaka dina. Vuniwai Voula. Dua mada na kena rairai vinaka na manumanu ka, e? Rairai vinaka dina. Io. Tiko tale ga mai Taveuni. O, dina. A yacana Sisi. Oi. Sega ni macala mai Natewa, a yacana tale ga Sisi, ia mai Taveuni a yacana vei ira Sisi. Oi. Raica. Vei kemudou mai Taveuni, tiko tale ga vei kemudou dua na mataqali manumanu vaka qo, e? Na Sisi. Dina. O, rairai totoka dina. Qo na kena ikatolu. O, sa rairai vinaka dina qo, e, da qai raica na rokana, na domona, na gauna e cilava toka na siga, qai rarama toka mai na domona na manumanu totoka qo. Isa. E, qo na karua ni manumanu eda vulica tiko nikua ra gone, kevaka gone ni Natewa, qo, tiko nomudou bebe, tiko tale ga na nomudou manumanu qo na Sisi. Qo na Sisi era yacana vei iratou mai Taveuni. Kevaka e dua beka mai Natewa e tiko qo e vakarorogo tiko mai, kevaka o kila na yacana beka vakaNatewa qai biuta mai na chat, e? Au se kila tiko ga na kena yacana vakaperitania, na Natewa Silktail. Qo tale e dua. E, totoka vakaoti, e, qo e rua na kena, rua na manumanu au nanuma meda mai veiwaseitaka nikua. Na kena imatai, laveliga vei ira gone. O cei se nanuma tiko na imatai ni yaca ni manumanu? E, ko na bebe. E, naka, sa raica na ligamu. Tukuna mai. Natewa Swallowtail. Very good. Donu, e? Natewa Swallowtail. Kena ikarua. Natewa. Io. Silktail. Naka, raica, ya na rua na manumanu eda vulica nikua, e? Totoka vakaoti, e? Ke o gone ni Natewa, talanoa sara vei ticha ni mataka. Sa rua tu qo na manumanu e kilai tani kina o kemudou mai Natewa, e? Ia, dua tale na ka au vinakata mo wasea ni se bera ni se talanoa vei keda o vuniwai Voula. Au sa tukuna tiko vei kedra vuniwai na iri. Iri ni Natewa. Iri ni Natewa, dina, ia. Io, e, iri ni Natewa. Awa. Au dara mai dua na kena itaba. Vei kemuni na vakarorogo tale tiko mai, au sa nanuma. O, ni tou sa talanoataki Natewa tiko, tou sa sarava yani na bebe. Tou sarava yani na Silktail, na Sisi. Tou qai sarava tale yani qo na kena iri. Raica? E, au sa ratou ratou mai Natewa. E levu na ka e nodratou ivunivuni ratou mai Natewa. Qo na nodratou yaca sara ga ni iri na Sovatabua. E, na yaca sara ga ni nomudou iri na Sovatabua, e? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka o ni tiko i Suva, e vica beka na iri beka qo e tiko na Fiji Museum. E, na valeniyau maroroi, kevaka o ni laki sarasara ena valeniyau maroroi, e rawa ni o ni laki sarava e dua na iri ni Natewa e sa maroroi tiko kina. Ia au sa ka ni marau, vuniwai Voula, au sa dana tiko ni sa tili tiko na vakabulabulataki ni tali ni iri, e? Mai Natewa. Vinaka, vinaka. Totoka sara ga, e? Vei kemuni na turaga marama ni Natewa, vakavinavinakataki tiko yani na nomuni yalodei tiko, yalogu, ni kena vakadewataki tiko ga na kila ka ni kena tali tiko na iri ni Natewa, e? Baleta meda nanuma tiko na qo na kemudou idivi. E, ni da raica na veimataqali iri na veiyasai Viti, ena duatani tiko ga na iri ni Natewa, baleta na kena italitali duatani. E? Duatani na kena italitali. Da marautaka sara ni sa ratou gole tiko ena tabacakacaka iTaukei, era sa tekivu mera vakabulabulataka tale tiko na kena kilai na tali ni iri totoka oqo. Koya gona kina au via veivakauqeti tiko vakalevu vei ira na gone yalewa ni Natewa. Kevaka era se tiko beka na fomu 2, fomu 3 ena koronivuli, ra se vulica rawa oqo, e? Se ra vulica rawa oqo. Ke se bula tiko nomu bu, se nomu kuku ena koro, kerekere sara ga vei ira mera sa veivakatavulici, mera sa vulica o ira na gone na talitali. Se cava nomu nanuma, vuniwai Voula? Donu me. Donu vinaka, io. Baleta ena masi tale ga, a vanua dau rogo tiko ena veimataqali masi totoa. Ia, mera vuli ina gone yalewa. Baleta nodra isolisoli ni Yalo vei ira vanua Natewa. Dina sara ga. Dina taucoko, e? Totoka vakadua na iri Natewa. Au mada ga na matai ni gauna au dana ke na iri ka dua na iri noqu marautaka kina, e, na noqu dana. Na kena rairai vinaka, e va tiko se lima na mataqali, matanitalitali ni iri ena dua ga na iri. E duidui, e, na kena italitali, sa bau totoka vakaoti, e. Koya sara ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai, Ditu i Tuivanau, ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai sa nimo, vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo mai nikua na noda gade tiko ena vanua vakaturaga o Natewa. Ia, sa da na gole sara yani qo ena noda gauna ni tukuni. E? Da vakavinavinaka sara ragone ni sa cabe mai na noda vulagi nikua ni na mai wasea tiko vei keda na tukuni me baleti Natewa. Vuniwai, over to you. Vinaka vakalevu sara, Bulou. Sa noqu tukuni nikua, se noqu tukuni na meu tu na teu na vosa sara ga vua Natewa. Qu tukuni ni ua, me ena talanoataki ina vei au e dua gone ma'awa, dua marama ni Wailowalo mai Buca. E yacana o Nau Akisi, so be munusa na ela. Au lai gade sara nona vale, talanoataki ina vei au e tu'uni baleta sucu e Dauwaqa. Ia nu vakarorogo sara, tu'uni. Ue. Ue. Na, e titi ena dua gauna, e rua tautaci ni Navai. E dua siga rau sa veivusu sara me rau lai qoli. A mai tu'uni yani vei tacina, e daru sa la'o mate qoli wai, daru lai qoli ura. Oi sa vina'a, sa mai la'o yani. La'o ga ea, sa lai auta sara mai o drau no'e, o drau lawa, e rau sa la'o sara. O lai qoli ti'o sa yacova yani da bara ni savu. Rau cabe sara. Aba ca e rau yaco sara ca e rau qoli ga vakalailai. Sa tu'una o tua'ana. Au sa liuliu sara vakalevu. Niu sa yaco to'e mada i vuni acu qo'a. Meu va'ata'ata, va'alailai au qai qoli tale. E sa vina'a. Au sa na toga i ere, oi o, au sa qoli ga oi au. Sa vina'a. Sa mai qoli yani. Qoli, qoli, qoli o tacina, dua tobu, rua tobu, sa mai rai mai muri, sa raici tua'ana. Io, sa yali ti'o yani. Sa tu'una sara, isa, sa tau va'alevu mai a uca, sa mate ni ua ina liliu o tua'aqu. Sa vina'a au sa na va'acara mada ga au i rau qoli. Sinai ga qo no'e, au sa viro mai, sa rau ti'o e rau. A la'o. Ia, sa to'oto'o o tua'ana, sa tau va'alevu mai uca, sa mosi mai e etena. A mosi ga etena, sa a'ala sara etena. Sa la'o sara a dra. A drodro sara a dra qo, sa la'o, sa davi levu mai bati ni wai. Sa luva vanua e yaco to'e no'ea. A davena ga dra qo, sa la'o la'o, yaco mai na savu, sa lutu. Ke yaco yani na savu sa lutu yani a tamani acu lelevu mai sa bai ciri voli ina e dua tamani acu a yacana a Buabua. Io na ciriciri sa dau wiri tiko a wai, sa yavalata tiko a wai a dra qo. Sa mani lai abe na tamani acu levu qo. A mai ciri tiko yani, a mani sinai levu tu a wai, sa mani taco'a mai a wai. Co'a mai a wai sa ciri mai a Buabua qo. A ciri mai ina domo ni wai levu o Buca. Ciri mai sa yaco ina domo ni wai o Buca, e basoga e rua tiko. Dua e la'o ina Tutolu, e dua basogana e la'o i Navai. Sa lutu sara mai a qo, mai tawase sara ina tobu qo. Sa qai mai vakato'ai tiko yani a tobu qo me yacana a Odrau Tobu a Tautinana. Tautinana. A Tautinana, vosa ma'awa ena ibalebale a veitinani, ia Tautinana va'a Natewa. La'o tiko, la'o tiko a dave, sa rau mai tawase yani ma. Sa mani mai la'o tiko va'atamata a dra qo. A ciri tiko mai, ciri mai qori, yaco mai na dua tobu, a yacana o Naqele Levu. Sa mai oto i ma o tinana. A mai tao oto yani ma. Mai ciri yani a dra qo. Ciri ga mai qo sa mai asa sara ina dua ucu ni nu'u, ina dua yanuyanu, e yacana o Ioa. Ia na gauna oqo e coa sara Oto i Wai, dua ucuna rairai vinaka. A dau nu'u vulavula oto. Lako ga oqo tolo ni buabua oqo sa mani lai asa sara ina ucu ni nu'u. Asa sara ina, mani dua gauna, sa vinakata mai o Tui Natewa me ra lai tara vale Somosomo vei ira i Natewa. Mani lewa vei ira mai Aiama, me ra tai Odi, me ra usana i Somosomo. Sa mai tukuni sara yani vei Ravouvou, ia sa vinaka, eda sa na ru'u sara ni mataka lailai, ena liwa oto mai i Naceva, me qai oti eda i Somosomo. Sa ra vakavodo sara Aiama, ra sa lako. Ra yaco yani e dua ca'au, o Lasema. Qai la'o mai e dua bati ni sobusobu. Qai talai ira tale mai, su'a tale mai. Ra sa sega ni toso rawa. Ra sa su'a tale mai. Ra ta'ita'ina me ra la'o yani, me ra rawati Somosomo, sa sega. Sa su'a tale mai. Sa mai lewa sara vei Ravouvou me ra sa moce ga e dromu ni nu'u. Ra sa mai moce yani na ucu ni nu'u. Mai io ai. A mai tukuna sara yani. Nu vakasobura yani a eda kakana, meda sa vavavi, meda sa moce ga i e. A rui kaukauwa cagi. Ra yavala sara Aiama, ra sa biuta i vanua kakana, a ca a lovo, sa raica sara o ia waqa ni eleele ca oto ena cagi. A tukuna vei ira Aiama, a vinaka. Ni sa tava mada ga mai vanua dau waqa. A mai tavo sara yani vanua. Nona tava ga yani, sa tukuna sara o Ravouvou me ra lai cola mai a acu levu ma. Ra lai cola sara mai a acu qo, mai to'o sara e Mui mada, ra qai tavo ina nodra waqa. Nodra tavo ga mai, yaco sara i vanua lai oto vakavinaka sara nodra waqa. Sa qai mai oto yani o ira, ra vakayakavi oti, ra sa moce. Eda rarama, a tukuna sara o Ravouvou, nu yadra me eda la'o, sa ruarua cagi. Ra sa lai la'o yani. Sa la'o qai tavo ga nodra waqa me tavo i wai, sa abitua buabua oqo e Mui mada ni waqa. Ra sa mai la'o yani, o ra qai yaco tale yani na ca'au i Lasema. Sa vu'i a buabua oqo me ena ga e dua beseni a ena vulavula. Sa ra raica tiko, sa mo'imo'i tu tiko. A ra tukuna sara sa, a acu a abi tiko oqo sa duatani ena irairai sa vaka ga na beseni. Sa vulavula, mo'imo'i tu tiko. Sa ada waqa sa sega ni ada vavinaka. Sa saqata tiko ga beseni. A boto ni sulu oqo. A la'o tiko sa tu vakadua. Tukuna sara o Ravouvou sa vinaka. Me raici mada a qo me tavali tani. Sa adaada ca ina waqa. Ra ca'ava ga a vulavula oqo, o ra yalica ga, sa la'o sara ina uli, a lai oto mai ina. Sa qai mai ada vavinaka tiko na waqa, adaada, yaco yani Somosomo, a ele a waqa. La'o sara ira, la'o sara i vanua vei matai Natewa, lai ca i sevusevu, a oti e sevusevu sa lesi sara na maodra bure. Ni mataka ga munu sa na vu ena umunu vale, ia ni bogi oqo, me sa na ca mada ena dua oda unu vata, me wasewase oda caca. Ia sa vinaka. Ra sa su'a mai, ra qai su'a mai eni e, sa duatani tiko a ivuivu'u e Ravouvou. Sa vakarau sara tiko yani, ra sa la'o me ra mai unu waqona. Sa ca a unu waqona. A imatagi ni bilo e talo mai vei Ravouvou qai unuma eni e, sa unuma sara ga vakadua. Sa tukuna o ia, a waqona me uni talotalo ina dua vanua meu sa unuma taucoko a waqona, a tiko ena tano. A tukuna sara o ra i Ca'audrove sa, a unu waqona vakacava sa ca oqo? Sa unuma taucoko tiko a waqona o Ravouvou, maca sara tu ga. Sa dua unu waqona sa ca tiko. Oti a rui ni taona, sa qai ra unuma. Ra unuma oti, ra sa veitalanoa. Sa dua a e mami sa vakasamataki ina unu waqona ca'ava tiko o Ravouvou oqo, ni dua ga taona e macata vakadua. A cava e balebale ni a qo? Sa vinaka da sa na vakaraica tiko. Ia ni mataka ni sa tara ga ina vale, mo munu sa su'a tale, ia sa vinaka. Mai tara sara yani odra vale, va'isa, sa bunui, sa asi sara nodra tatau me ra sa su'a tale. Ra sa su'a tale mai ni sa cavu elieli e Cakaudrove a waqa, me ra sa mua mai Ama. Era sa baci raica ni sa yavi e elieli, sa baci tio i muri mada e va'ata ilaila ni a qo. Ra veitarogi sara, sa e dua a biuta tiko a muri mada ni waqa qo sa duatani. Sa va'a ga e rairai ni tamata. Sa vinaka, ia dou biuta tiko mada me sa yavi ga e eleele. Yavi ga e eleele sa qai rairai levu tiko, va'aciri yaloyalo tiko a ulu ni tamata qo. Ra sa lako mai. Ka ada tiko mai waqa, sa ada tiko ga mai va'avinaka, sa sega ni dua e yavalata. Ia ra sa rere. Ra sa lako mai qore, a nodra yaco ga mai dromu ni nu'u, sa mai yali. Ra sa raica sara ni sa yali, sa lutu sobu. Sa mai tukuna sara yani, a va'ada ulu ni tamata, a va'aciri yaloyalo tiko qo, sa yali na ulu ni nu'u qo. Sa la'i bulu. Ia sa vinaka, meda sa va'araica mada se cava. Ra sa va'araica sara, ra raica sara ni lako tiko ga i bulu. Sa qai mai tukuna yani, sa dua ga a qara qo, sa lako tiko ga ina a qo. Sa vinaka, meda sa lako ga, meda la'i na oro, na qai mai raica tale, sa vinaka. Sa mai lako mai waqa, sa yali eso. Ra sa lako mai, ra sa mai yaco sara i Ama, ra sa mai ca sara waqona, ra sa veitalanoa. Sa va'avinavinakataki sara nodra taravale. Sa mai tukuna sara yani o Ravouvou. A weimami lako, e mami lako vata ena dua va'ata ilaila ni dua a. E mami viro tale mai, sa mai biuti e mami. Sa mai biuti e yani qo e ucu ni nu'u mai dromu ni nu'u. Ia a ga e mami sa raica mai Ca'au i Cakaudrove, weimami maroroi, ena weimami au lesu tale mai, me sa mai yacova tiko a oda sa unu vata ni bogi qo. Ena mataka ca e sa ra baci lai tukuna me ra sa lako tale e dromu ni nu'u, ra i raica tale a vanua lutu sobu ina yaloyalo qo. Ra mai lako yani. Sa vinaka meda lako mada i vanua, meda la'i va'araica toka ina, se na vude ca'e tale mai se sega. Ra mai lako yani, a lai ca'a sara waqona va'aturaga, ra sa mai unu to'o yani. Matai ga ni ta'ona, sa unu matauco'o sara o Ravouvou. Unu mamaca sara. Dede va'alailai sa vosa sara mai o Ravouvou. Mo dou sa 'ilai au. O yau oqo o Da'uwaqa. Me sa yacaqu oqo o Da'uwaqa ni mo dou sa tavo vei au a waqa. Ia o yau, au sucu va'atamata, au lutu dra mai Ca'au Turaga. Au mani ciri mai, au asa ina dua buabua. Au sa mani ciri mai na domo ni wai o Buca. Au mai asa sara oqo e dromu ni nu'u. Ia ni mo dou sa la'o mai, mo dou sa mai va'araica me tavo a nomudou waqa, mo dou sa mani lai va'araita ina mai a buabua. Mo sota yarata ina mai a buabua oqo. Sa mani mai tavo to'o ina a nomudou waqa ina bogi tauco'o. Ia ni sa siga, dou sa tavo tale wai, au sa mani cola tiko ga mai mada ni nomudou waqa me yaco sara i Ca'audrove. Ia ni ua, mo dou 'ilai au ina ni sa yacaqu oqo o Da'uwaqa, ni mo dou sa tavo vei au a waqa. Sa ena levu sara ga ma. Vinaka vakalevu vakarorogo. Mudo, mudo, mudo. Toka vakaoti. Sa vinaka vakalevu sara na tukuni rogorogo vinaka. Kila vei kemuni ra gone ni vakarorogo tiko mai, sa bau rogorogo vinaka dina, e? Totoka vakaoti na tukuni nei vuniwai Voula. Daru ni raica na nona mai tukuni tiko ko vei keda nikua. E vakaraitaka sara ga vei keda oqo na nodra dau tukuni tu o ira na noda qase na gauna makawa, e? Da dau dadavu tu beka i vale, se oti na vakayakavi sa ra qai dau kaci mai na noda tukada se na buda me ra talanoa vei keda, e? E, sa ratou Voula, vinaka vakalevu na mai veiwasei tu vei keda na vakarorogo tiko mai. Dua mada nomu vosa ni vakadre vei kedra na gone ni Natewa dra vakarorogo tiko mai na bogi ni levu. Io, au vosa ni vakadre vei emunu a lalai, emunu vakarorogo tiko. Tovolea mo ila a tauco'o baleta o mo vanua. Na veiabula, manumanu, a acu, a i'a, cava soti. Vata ena tutu ma'awa, tekivu sara vei Da'uwaqa. Talanoa ni valu gauna makawa, dau ni lotu, cabe ni lotu, vata ina a tauco'o, e rawa ni o ila baleta mo itovo vata i nomu vosa. E a bibi sara me yavuta'i nomu bula mai muri. O ya beka ga mai oqo vosa ni va'adre, e sa rawa ni dua e muria tu oqo vosa i qori, au sa na marau va'alevu. Nu moce mada. Sa vinaka, vinaka va'alevu sara, Vuniwaivola, va'avinavinaka na nomu sema mai na siga ni levu. Va'avinavinaka sara va'alevu ni mai wasei tu dua na italanoa vei kedra na gone ni Natewa. Vinaka va'alevu. Naka. Ia, isa. Vinaka va'alevu sara vei kemuni na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vinaka va'alevu na nomuni vakarogo mai vei Vuniwaivola Qereti. Vaka tale ga kina na noqu gauna o yau, ena noqu wasea tiko yani na tolu na ka eda vulica nikua. Na kena imatai na bebe, na bebe ni Natewa, Natewa swallowtail. Kena ikarua na sisi, se na Natewa silktail. E tukuni tiko tale ga e dua na taveuni silktail, e. Koya beka na sisi koya me tukuna ya o Vuniwaivola, e dua tale ga e kune tiko mai Taveuni. Kei na kena ikatolu na noda iri, na iri ni Natewa. Laveliga, ko se kila tiko na yacana? Laki o kila na yacana, o rawa ni biuta mai ra, biuta mai ra na yaca ni iri. Kevaka o vakarorogo tiko mai. Kevaka o kila na yaca ni iri, na iri ni Natewa, biuta mai ra na yaca ni iri tiko na yacana. E kune ga wale ga e Natewa. Totoka vakaoti. Kevaka o biuta ga mai ya, dua vei kemuni e sauma rawa na taro ya, sa na mai cava na noda talanoa ena siga vinaka nikua. O, vinaka vakalevu Ditui, Tui Vanua Vou. Vinaka vakalevu sara Ditui, na sova tabua. E? Sova tabua na yaca ni iri ni Natewa. E kilai tani duadua ga kina o ira na marama ni Natewa. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. William Lewesi, donu vinaka na sema na sau ni taro, ena Lakoba, sova tabua, o Tuka Cevailagi, dua tani tale na iri sa tukuna vei qo o koya, vaka vei au o koya e levu tiko beka nona nameke vula. Tuka Cevailagi, na iri buli qori dua tani toka na kena mataqali, keitou sa yacana ga na sova tabua. Vinaka vakalevu sara na sauma mai na taro Tuka. Ia, me tarogi mada, rairai levu tiko beka na nona. Sa kila ga o koya na iri buli. Io, keitou na sova tabua, e? Sa vinaka vakalevu sara Apo mai Rewa. Vinaka vakalevu na sema mai Torika Waqanivalu. Vakavinavinaka sara vei kemuni taucoko sara ena nomuni yaco mai nikua. Me vaka sa tukuna oti ya, keitou mai Kadavu tiko neitou bebe. Bebe mai buli ya, ena sa tikina 6. Ia, sa tiko nomudou bebe mai Natewa. Mo dou cibi sara, dou marautaka kemudou na gone ni Natewa, ni tiko so na ka e matalia. Kune ga e Natewa. Na kena yacana vakaDavu, only in Natewa. Rawa ni kune taucoko ga e Natewa. Na marau sara vakalevu ra gone, e? Ni tiko e rua na manumanu ya, kei na kena ikatolu na iri mai Natewa, kei na nona gole mai Vuniwaivola me baleta na italanoa ni nona sucu o Dakuwaqa. E a vakamacalataki vua na nona tiko voli mai Natewa, dua na marama o Bubu Alisi. A talanoataka vua na nona gole yani o Vuniwaivola ena nona vakadidike. Totoka vakaoti, e? Ni da mai rogo italanoa tu ena siga vinaka nikua. Au sa vakamoce yani vei kemuni taucoko sara. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni sema mai nikua. Au marautaka ni tomani tiko na noda talanoa macawa mai qo. Ena dua tale tiko kina na noda tukuni. Siga macala o ni kila na tikina cava eda na gole kina na macawa mai qo? Dua e kila? Macawa mai qo. Tomani tale tiko na noda tukuni ena macawa ka tu mai. Da marautaka la ni macawa mai qo da gole tiko i Bua. Da na gole tiko i Bua. Mo raica mada qo na program ni macawa ka tu mai. Awa. Io. Sa oti mai au na keda gade i Namuka, Nadogo, Namuka, Natewa, Navakasiga. Navakasiga. Da na tiko kina mai na masiga Moniti ka tu mai. Rairai na siga Tusiti beka da na qai sota baleta o Doctor T sa na baci vuka tale tiko na waqavuka me vuka lesu tale i Hawaii. Na gauna qo tiko sara qo ena vanua o Saipan. ena vualiku kei Pasifika, au a tiko mai Guam ena bogi, mataka nikua au sa qai vuka mai Saipan, tiko ke macawa dua. Rairai na noda tukuni na macawa ka tu mai, ena tikina na vakasiga, eda na qai tukuni tiko na siga Tusiti, gauna vata vaqo, baleta au sa na tiko tale kina mai Hawaii. E? Vinaka vakalevu sara na sema mai nikua, vakavinavinaka vakalevu na nomuni yaco mai vakalelevu, au sa na vakamoce yani, vinaka vakalevu sara ni sa moce mada. Vinaka.